Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Стыр ахъаз сын фӕуыдзысты сӕ архайды, нӕ хӕстонтӕн та ӕрвыст ӕрцыд радон хӕрзаудӕны ххуыс. Нӕ сымахы хсӕн лӕппутӕн бирӕ зын хабӕрттӕ уыдаид, бирӕ зын сын уыдаид, фӕлӕ рафӕрсы Пысулион галшедарсын ӕххуыс кӕнут ма уӕ бирӕ. Цымыдисон информаци паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй октябры онг рафидауын кӕндзысты баннертӕ. Октябры онгыл цӕугӕ фадат уыд зындгонд рухстауджыты хъуыдытимӕ, ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕты скъуыддзӕгтимӕ ӕмӕ историон бӕлвырдгӕнӕнтимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Радон ӕнтыст нӕ республикӕйы гимнасткӕтӕ та ерыстӕй ӕрыздӕхдзысты уӕлахизмӕ. Результаты растут. У нас и в прошлом году были хорошие результаты, и в этом году вот дети порадовали. Хуссар Ирыстоны парламенты уагъд ӕрцыд бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты радон рабадт боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты ӕртӕ фарсты. Контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдарӕй Хуыгаты Сверланы фырт Ромео ӕмӕ генералон прокурорӕй та Бететы Георгийы фырт Сосланы снысан кӕныны тыххӕй. Ацы кандидатурӕтӕ парламентмӕ бавдыста республикӕйы президент. Депутаттӕ ма ӕркастысты Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Ӕхсары чызг Олесяйы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарстмӕ дӕр. Комитеты уӕнгтӕ растыл банымадтой ӕртӕ фарсты дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. Нӕ хӕстонтӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдон хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕй дарддӕр ифтонг ӕрцыдысты квадрокоптертӕй дӕр. Ацы хӕрзаудӕн ӕххуыс уыдонӕн аластой нӕ парламенты депутаттӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сын стыр ахъаз фӕуыдзысты сӕ архайды. Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ республикӕйы хайад чи исы, уыцы хӕстонтӕн та ӕрвыст ӕрцыд радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. Акцийы организатортӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй уыдонӕн бастдзинад ис нӕ хӕстонтимӕ ӕмӕ архайынц уыдон хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕй дарддӕр техникӕйӕ дӕр сифтонг кӕнын. Афтӕ цалдӕр боны размӕ нӕ хӕстонтӕ ифтонг ӕрцыдысты квадрокоптертӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс ӕлхӕд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы концерт ӕмӕ спектакльтӕ Пӕсӕйы фӕндон ӕмӕ Усгур Гаци равдисынӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй. Иу Пӕсӕйы фӕндоны хъазыдыстӕм мӕ премьерӕтӕ хъазыдыстӕм Усгур Гаци. Дыууӕ спектакльмӕ ӕрбамбырд ис фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ ӕрбаиумӕ кодтам мӕ рауадысты 147 мины. Рвитгӕ та сӕ куыд акодтам, мӕнӕ Мулдарты Гарри депутат лӕппу нӕм ис, кӕсы, ӕниз баст чи нӕ дӕр рядовой лӕппутӕй ис уыдонимӕ. Ме мбӕхотыдыстӕм зӕгъын, мах дӕр айсут, мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ комкоммӕ сын афӕрсдзыстут уӕхӕдӕг, куыд хуыздӕр у, цы хуыздӕр у. Мӕ сӕм сыгъдауы хъӕуы фӕкӕсын, мӕ сӕм хъӕуы сыгъдау, мах номӕй дӕр фӕкӕсут, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Йӕ сӕрӕн мын бирӕ нӕ хъуыддаг ныссӕрста. Нӕ лӕппутӕн та фӕнды зӕгъын, мӕ тагъд рӕстӕджы сӕ бинонтыл, се ввахс адӕмыл, сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй цы сӕмбӕлой, сӕйрагдӕр нӕ низӕй, мӕ уӕлахизимӕ ӕвсӕмонд сын зӕгъы махӕн не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ. Госансамбль «Симд» не остался в стороне. Он помог нашим ребятам, которые воюют сейчас на Украине, в виде благотворительных концертов. И вырученные средства в размере 200 тысяч были отправлены нашим ребятам в помощь. Мы едины, если мы не будем помогать нашим ребятам, то кто еще поможет, да? И пусть они знают, что мы с ними, и мы будем также в дальнейшем поддерживать их. Хӕсты быдыры чи ис, уыдонӕн ахсджиаг у се мзӕххонтӕ сӕ фарс кӕй балӕууыдысты, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕххуыс ӕрӕмбырдгӕнджытӕн ӕмӕ йӕ бынатмӕ чи нылласта, уыдонӕн дӕр. Кӕдӕмдӕр хӕсса Ирыстоны адӕмӕй. Нӕ сымахы хӕссӕм лӕппутӕн бирӕ зын хабӕрттӕ уыдаид, бирӕ зын сын уыдаид, фӕлӕ рафӕрсы Пысулион галшедарсын ӕххуыс кӕнут ма уӕ бирӕ тиуылдӕр Ирыстоны адӕм тынг тыхджын адӕм сты мӕ сӕ ныфс ӕвӕрынч, ӕрмӕст ирӕттӕм нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн цыдӕриддӕр адӕм ис иууылдӕр бузныгы ныхӕстӕ. Культурӕйы кусджытӕн иууылдӕр чидӕриддӕр культурӕмӕ хауы, хауди иууылдӕр бузныг мӕнӕн квадрокоптертӕ ӕрвыстой не фсымӕры Мӕ цӕстӕрӕн бирӕты мӕнӕн джиуӕрдынеры ӕххуыс кӕны иннӕ пехотӕйы баззайдзысты ӕмӕ уын стыр бузныг. Банысан хъӕуы, ӕмӕ хӕстонтӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрвыст кӕй цӕуы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы райдайӕнӕй фӕстӕмӕ. Нӕ республикӕйы хуымӕтӕг цӕрджытӕ, амалиуӕггӕнджытӕ, бӕстӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ алыхатт дӕр активон хайад райсынц гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валерий бабӕрӕг кодта нӕ горӕты милицӕйы управленийы. Сӕрмагонд скодмӕ ныхас кӕнгӕйӕ, уый уӕлдай хъусдард аздӕхта оперативон службӕйон архайдмӕ. Министр банысан кодта мидхъуыддӕгты органты вазыгджын куыст ӕмӕ банысан кодта, уыдонӕн сӕ куысты биноныг кӕй цӕудзысты ног нырыккон методтӕ. Министр ма азылд Управленийы бӕстыхайы федта материалон-техникон ифтонгад ӕмӕ милицийы кусджытӕ цы уавӕрты кусынц, уый. Ахсджиаг цауты тыххӕй информаци уый бакӕсӕн уыд не мбӕстӕгты уарзондӕр уынгтӕй сӕ иуыл цы баннертӕ ӕвӕрд уыд, уым. Фӕлӕ ма, хъыгагӕн, уыдонӕн баззадысты ӕрмӕст сӕ ӕфсӕн конструкцитӕ. Цы уыд йӕ аххосаг ӕмӕ ма уыдоны бынаты ногтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Ӕрӕджы дӕр ма октябры уынгыл цӕугӕйӕ фадат уыд зындгонд рухстауджыты хъуыдытимӕ, ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕты скъуыддзӕгтимӕ ӕмӕ историон бӕлвырдгӕнӕнтимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Ацы ӕфсӕн фӕлгӕтты фыст ныхӕстӕ дзурӕг уыдысты нӕ историйыл ӕмӕ уӕлӕмхас цымыдисон информаци уыдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн. Уынджы фӕйнӕ фарс ӕвӕрд цы билбордтӕ ӕрцыдысты, уыдон уыдысты цӕрджытӕн улӕфынӕн ӕмӕ тезгъо кӕнынӕн иууыл уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иуы уӕлӕмхас рӕсугъдгӕнӕнтӕ. Баннертӕ сӕвӕрыны хъӕппӕрис раразмӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ ӕххӕст ӕрцыд горӕты администрацийы ӕххуысӕй. Зындгонд рухстауджыты ныхӕстӕ ирон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕй куплеттӕ, историон нысаниуӕгджын бонтӕ дыууӕварсон баннертыл фыст уыд ахсджиаг цауты тыххӕй информаци, фӕлӕ уыдон ныр дзӕвгар рӕстӕг нал сты. Сӕ бынӕтты ма баззадысты ӕрмӕстдӕр афтид ӕфсӕн конструкцитӕ ӕмӕ фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма ӕнӕ уыдон уынг раафтид. Мне нравилось их читать. Кӕддӕриккаг Ирошитта очень интересные вещи там были, исторические, чидӕр интересные чидӕртӕ. Для молодежи это очень полезная информация, понимаете? Они знали, сколько городу лет, сколько там исторических каких-то событий происходило. Я думаю, это была очень хорошая акция. Баннертыл цы кӕттаг конд уыд, уый арӕзт уыд афтӕ хуыйнӕг винилон полимерӕй. Къӕвдаты, миты ӕмӕ дымгӕйы фӕстиуӕгӕн уыдон ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ацы хъуыддагӕн ма уыд ноджыдӕр иу аххосаг, нӕ цӕрджытӕй иуӕй-иуты ӕбӕрнон ӕмӕ знагиуӕгон ахаст. Чаще всего именно из-за действий некоторых наших недобросовестных граждан он приходит, приобретает неблагоприятный вид. Ну, например, во многих местах они обрезаны именно ножом. В этом году мы уже третий раз их будем обновлять. Проекты автортӕ фӕнд кӕнынц баннертӕ ӕртыккаг хатт сног кӕнын. Уыимӕ сӕ зӕрды ис сӕ хуыз дӕр сын фӕивын. Ӕмӕ та уӕд ногӕй рафидаудзӕн нӕ горӕты хӕрзарӕзтдӕр уынгтӕй сӕ иу. Над обновлением внутреннего наполнения баннеров работают студенты нашего университета. Мы хотим, чтобы именно молодежь сама выбрала более интересные моменты, цитаты из истории. Буквально до Нового года они уже, наверное, скорее всего, будут обновлены. Цӕмӕй фыстытӕ цы кӕттагыл уой, уый фылдӕр рӕстӕг фӕлӕууа, уый тыххӕй сӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц баннертӕ бӕрзонд гъӕдджын ӕрмӕджытӕй саразын. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн абон нӕ республикӕйы фыццаг хатт нысан цӕуы нывгӕнӕджы бон. Уый цытӕн нӕм байгом равдыст. Арфӕйы ныхӕстӕй дарддӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы нывкӕныны аивады ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Равдыст ӕрӕмбырд кодта нывкӕныны аивадуарзджыты, залы уыдысты нывты автортӕ, нывгӕнджыты цӕдисы ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгад. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Гено бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Уый сӕрмагонд хъусдард аздӕхта нывгӕнджыты куысты уавӕртӕм ӕмӕ проблемӕтӕм, кӕцыты тыххӕй йӕхӕдӕг хорз зоны. У нас хорошие художники, их надо ценить, любить. Я думаю, как мэр города, я их буду поддерживать тоже. Цыдӕр хъуыдытӕ нын ис. Может быть и галерея, и все. Вот сейчас мы и работаем с руководством. Вот, мӕнӕн кӕд росӕуӕдзӕн уджени горӕтӕн нӕхи стыр галерея. Нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Битеты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон нӕ республикӕйы нысан цӕуы фыццаг хатт. Хотел бы поблагодарить лично всех, кто в этом принял участие. Большое спасибо всем тем, кто помог организовать экспозицию, кто поддерживал. И, пользуясь случаем, поблагодарить президента республики за оказанную помощь в приобретении звукового оборудования, а также в организации данной выставки. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ раныхасы дзырдтой фӕстаг азты нӕ республикӕйы нывкӕныны аивады хорзырдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Ацы хъуыддаг та баст у нывгӕнджыты куыстытӕ се ппӕт дӕр ногтӕ кӕй сты ӕмӕ сӕ автортӕ та ӕвзонгтӕ кӕй сты, уыимӕ. Иууыл хуыздӕр джихауи ма кӕдӕй-уӕдӕй нӕ выставкӕ зӕронд нывтӕ нӕ, фӕлӕ в основном ног нывтӕ сты иууыл. Ма уымӕ иу интересный. Просто ногӕй-ногмӕ выставкӕмӕ куы ссардта, чи арӕх-иу уыди раздӕр зӕронд нывтӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы нывтӕ федтай, иу цалдӕр хатты сӕ уынын уже менее интересный дӕр вӕййы. Мам та ног нывтӕй. Стӕй дыккаг та уый ма нӕхи залы, Союз художников залы отремонтировал иу Ма ом нӕхи залы, если раздӕр нын Чермен уыди, вала библиотекӕйы агъуысты, ма нӕхи залы более уӕддӕр хуыздӕр уыд. Очень яркая, красочная выставка. Посетила тоже достаточно большое количество людей. Вообще наших художников вот отличает яркий стиль. Вот, их картины насыщены яркими цветами, и энергия в них бурлит. У меня самого тоже есть одна картина в стиле графики. Она буквально я ее успел закончить за несколько дней до выставки. Пользуясь случаем, я бы вот хотел сказать, что у наших художников вообще и у прошлых великих художников оставлено богатейшее наследие. И нашей республике очень нужен музей изобразительного искусства. Равдысты сӕ куыстытӕ равӕрдтой дыууын авд нывгӕнӕджы ӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕн, уыдон куыстытӕй фӕндзаййӕ фылдӕримӕ базонгӕ уӕвынӕн. Равдыст аххӕсдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Тедеты Роза, Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Радзырдта нын йӕ вазыгджын цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. Абон нӕ исӕн къорд фӕуазӕг нӕ бӕстӕйы адӕмон нывгӕнӕг Багаты Федмармӕ ӕмӕ йын ӕввахсдӕр базонгӕ йӕ куыстытимӕ. Нывгӕнӕджы коллекци адӕймагмӕ ӕвзӕрын кӕны стыр цымыдисдзинад ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ сфӕлдыстадон архайды. Нывгӕнӕджы йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ хицӕн кӕны дунемӕ йын сӕрмагонд цӕстӕнгас кӕй ис, уый, зӕгъы Багаты Федмар. Национ музейы реставрацион ӕрмадзы ныр стӕс азы кусы Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Национ музейы реставратор, архитектор Багаты Федмар. Йӕ профессионалон бӕрӕгбоны нын нывгӕнӕг радзырдта йӕ даргъ ӕмӕ вазыгджын сфӕлдыстадон фӕндагыл, афтӕ ма фондзаздзыдӕй зындгонд нывгӕнӕг Тугъанты Махарбегимӕ фембӕлд, уымӕн йӕ цард куыд фӕивта, уый тыххӕй дӕр. Был журнал «Крокодил», карикатуры. И оттуда я начал рисовать. А в это время художником театра был Туганов, значит, Махарбек Сафарович. Мӕ фыд афтӕ мӕнӕ подобно кӕнын коля это кӕнӕм, мадам так фенис. А он уже болел. Бакутта. Это было зимний, где-то или в феврале, или в марте, вот так, что такое. Я там не помню, это отец рассказывал. Мӕ нывтӕ фенын кодта. Мӕ у тебя, говорит, очень, ну, и, конечно, у тебя, говорит, очень интересное будущее. Потом куыстам бирӕ. Федмары ӕрмадзы дӕсгай куыстытӕ Цхинвалы горӕты фӕзуӕтты ӕмӕ уынгтӕ, горӕты бахизӕн, горӕты цады алфӕмблайы хӕрзарӕзтад, кады мемориалты централон фонтаны Абайты Вассо ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы цыртыты проекттӕ. Куыстытӕй бирӕтӕ Федмар бацӕттӕ кодта конкурсты хайад райсыны нысанӕн. Это конкурсные работы были, я их представил. Или вот такой вот подиум, ну, я бы издалека, чтобы оно было видно. Это 15 метров уже высота. И машины под него проходят. Ну, это другой вариант. Я там бӕхтӕ по-другому я тут все стилизовал. Тут дур сарӕзтон, нам там уже чисто такой дизайнерский вариант сарӕзтон. Нывгӕнӕг ӕрӕджы цы куыстытӕ сыххӕст кодта, уыдонӕй сӕ иу Сталины скульптура, кӕцыйӕн йӕ уӕз у 130 килограммы. Ӕмӕ цалынмӕ реставраторы кабинетмӕ не рбахауд, уӕдмӕ рацыд дӕргъвӕтин фӕндагыл. Ме мбалӕн йӕ фыд в военкомате когда-то работал. Но когда узнал, что все ликвидируется, что связано со Сталиным, и вот он раз мӕ живя, болай ахастымӕ. Значит, в землю закопал. И всю жизнь вот там стоял мардюшлик, все это. Фаля я ляпен захта. Что у меня, говорит, там закопан, я говорю, уже не помню. Меня начал он искать. Когда он нашел, скорее всего, кепка лопатой, очевидно, тёф там, И вот нас позвал, человек 5 выехали, и автора безвозмездно он нам подарил. И хотим сейчас поставку хорошую сделать и где-то поставить в советский период. Я сверстаем. Багаты Федмар рагӕй фӕстӕмӕ архайы ирон национ орнаменты стилы. Нывгӕнӕджы коллекцийы уыдон цъус не сты, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ рӕстӕг кӕд ралӕудзӕн, уымӕ. Нывгӕнӕджы зӕрды ис, куыддӕр специалист ссара, афтӕ йӕ куыстыты цифровизаци скӕнын. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Равдыстой бӕрзонд профессионалон цӕттӕдзинад ӕмӕ аккагӕй сӕххӕст кодтой ерысты программӕ. Банысан кодта нӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема. Нӕ бӕстӕйы гимнасткӕтӕн та ацы спорты хуызӕй радон ерысты хорз ӕнтыст кӕй уыд, уый тыххӕй сын раарфӕ кодта нацхӕцӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Заринӕ Мажейка ссис Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт тренер Дулаты Къазимӕйы рухс ном арыны нысанӕн аивадон гимнастикӕйы ерысты уӕлахиздзау. Ӕвзонг спортсменкӕйӕн сыгъзӕрин майдан йӕ къухты ӕнцонӕй нӕ бафтыд. Йӕ ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты фӕлтӕрд ӕмӕ тыхджын спортсменкӕтӕ, фӕлӕ сыл фӕуӕлахиз. Соперницы были трудные, их было много, но я постаралась. Спасибо Зарине Казбековне и Зарине Людвиговне, что готовили меня, поддерживали меня, тренировали. Ацы ерысты нӕ бӕстӕйы хайад райстой 10 гимнасткӕйы. Нӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Земайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ӕмвӕзадыл ерысты хайад райсын спортсментӕн фадат дӕтты сӕ арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Большие соревнования, это традиционные для нас уже соревнования. С 2017 года мы принимаем участие в этих соревнованиях и показываем с каждым годом, вроде бы, я так думаю, что у нас результаты растут. У нас и в прошлом году были хорошие результаты, и в этом году вот дети порадовали. Призон бынӕттӕ чи бацахста, уыцы спортсменкӕтӕ равдыстой бӕрзонд профессионалон цӕттӕдзинад ӕмӕ аккагӕй сӕххӕст кодтой ерысты программӕ. Ахӕм ӕнтысттӕ къухты бафтыд фыццаджыдӕр сӕ тренерты фӕрцы, банысан кодта Цхуырбаты Зема. Это говорит о хорошей работе тренерского состава, за что я, как руководитель федерации, говорю им, ну, неприятно это все, и говорю спасибо за труд. Бронзӕ майдантӕ рамбылдтой Хъӕцмӕзты Анна ӕмӕ Хуыбылты Анастасия. Ерысты хайад райсын уыдонӕн ӕрмӕст фӕлтӕрддзинад нӕу, фӕлӕ ма сӕ ӕмкарӕнтимӕ базонгӕ уӕвынӕн дӕр хорз фадат. Я на этих соревнованиях получила третье место. Соперниц было много, они были сильные, я старалась. И, ну, я много раз получала третье место, но и первые, и вторые тоже были. Я благодарна своему тренеру Ирине Александровне Гог. Хорошие соревнования. Конечно, там было очень много конкурентов, они тоже выступали очень хорошо, но мы все-таки постарались и попали в шестерку. Мне 12 лет. Эти соревнования тоже, ну, как Алана сказала, были очень хорошие, были у нас соперницы. В этот раз мне не получилось завоевать это хорошее место, но я все равно благодарна своим тренерам Дзагоевой Зарине Людвиговне и Тедеевой Зарине Казбековне. В следующий раз постараюсь занять призовое место. Ацы ерыстӕ хъуамӕ кӕронбӕттӕн суыдаиккой ацы азы сезоны. Фӕлӕ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацимӕ ӕрӕрвыстӕуыд хонӕн гӕххӕтт Цӕгат Ирыстоны чемпионаты хайад райсыны тыххӕй, ӕмӕ йӕм нӕ спортсментӕ райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарастӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕтымал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.